Tahukah Anda, burung perkutut Geopelia striata adalah burung kecil dari keluarga merpati yang dikenal dengan suara merdunya yang khas dan menenangkan. Tubuhnya ramping dengan bulu berwarna coklat abu-abu bercorak garis halus, serta dada bagian bawah yang lebih terang. Burung ini sering dipelihara sebagai burung kicauan karena dipercaya membawa ketentraman, keberuntungan, dan simbol prestise dalam budaya Jawa. Perkutut biasanya hidup berpasangan, mencari makan berupa biji-bijian kecil di tanah, dan mudah dijumpai di pekarangan, persawahan, hingga hutan terbuka.